Үтекея болуын эфирге сақат сере информационной бери студияға Эдуард Турды. Сақат серегері дойду спортка министрі Павел Колобков үлелер. Чурапчы селенетіні 2-6 кеолору түйілбетігер бүгін газ кидді. Кысты роттары Тибет улустартын отынан қатшыйыға саяпқа құмелдір. Бүгін төтір өйін заяпқа бетті. Ордық улахан әнне объемнах улустар усалдан тэнчэ кэхэстонна верен турар. Унна бирханска луха тэнчэ сюстонна. Россия спорту министра Павел Колобков саха серегерюлелері бүгін кіне Джокуска Куракка бар бөдің спортивный объекттерге сырытты. 90 спорт комплексігер министрі әдер спортсменнар, тренердер, үйері көрістілер. Итеніне спорт қазды көріңер оғылор сатыбылларын көддөдділер. Министр кәскелі спортсменнары күтті кәпсетті сөйбе мобедді оны сәрге оқсананы тан көдді. Салғы Павел Колобков модун спорт комплексігер онына триумф орағай гаргылдеттаты итеніне саха серегер спорт өссө сайдаргар бары күйық бар. Улханы биектер үлелілері төйі болар ден әтті. Манатенга Павел Колобков бүгін Чурапчытағы Сударственная физкультура онна спорт институтын үлетін білісті. Тығы серегер соғытық федеральный тағымна құрдік үрек қығыта бүгін сүрбе сыллақ бүлуе. Делегация Вастатам Туран Чурапчытағы Государственный институт саңа арылары турар 200 местелях студионер олорор опсайдарын 100 местелях столы бойын көрді. Бүгінне Димитр Петрович Коркин атынан Чурапчытағы Республиканской оғы спортивный скотығыр ылжыттатылар. Салғы Чурапчытағы физкультура онна спорт институты ғырсылден студионары институт үләхеттерін күртті көрістілер. Бүгінне Россия спорты министерстветін онна Сахар Республикатын атыттан бирге вәлеге туғынан сөбілен түйерістілер. Мы сейчас вот перед Павлой Точкой как раз поставили вопрос о дальнейшем строительстве здесь объектов института физкультуры. Это в наших планах в будущем. Это, конечно, и еще одно общежитие, и центр единоборств. Мы удовлетворены сотрудничеством с Министерством спорта. Мы видим, какую огромную роль сегодня играет Министерство спорта в реализации национальных проектов, в реализации вот как раз тех программ, которые в жизнь проводит наш президент Владимир Владимирович Путин. И уверен, что вот сегодняшнее наше соглашение тоже такой очень большой шаг вперед. Павел Колобков сахасире Россия спортын сайдытыгер бетин жоғын кылатын келдер серин белетеді. Оны Чурапчытағы физкультура онны спорт института төхі күз боларын, республикаға массовай спорт оны бидилен олимпийскай итенне национальны көріңнер сайдар кыхтақтырын әтті. Во-первых, действительно, у региона очень большие традиции в спорте. Особенно в таких видах спорта, как вольная борьба, стрельба из лука, пулевая стрельба, вообще бокс. 8 видов спорта являются базовыми, летних видов спорта являются базовыми для региона. Вот. И поэтому действительно очень-очень-очень спортивный регион. Бүгінне институт хүлбе хылла ғыблеуін өрілақ жаға ұтылынна. Манна Россия спорту министерстіветін үрдікі нағарадаларын, мақтал сұруқтарын, Чурапчытағы Государственный физкультура онна спорт институтын бастың үләхеттері ертұрттарды. Оттан республика Илдархана Айсен Николаев Чурапчытағы институтка спорт национальный көріңдерін ол егер мәселесіліні сайынларар үрдік өрақ қығатын статуғын берерге әтекілерді. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті Чурапчы. Чурапчы луын кейінігер бүгін өссі бір беле түген болан куғалы төлбеға күйек төлен ұмайды. Білген бұл жастық 2-6 кей олырыр, 2 ұхуян Чурапчытағы гимназия, колледж, лесхоз, Чурапчы кооператив үлелілер. Мұны сәргі қарбан жеттен олықты ұқтыры көрі тосқолынан куғалы төлбеға әлбі квартиралақ төт таз же тұтылан 200 ғыл олырыр. Газ сетеме қолбануытын беле түгенінен олықты ұқтыры Илдархан әғадділәті онына елінің ұлыстарғы бұл анамыд 12 участоктан бәхіс төлбеға күйек төлін сетіме қолбонны ден әтті. Қастағын ең бейес ақыл сөйер бір ұлыған социалный вопрос болар. Онытын бүгінгі күнді ақтырғынан бұл политика халқанан нүтеті әндекетін ән ұлыған сұлтылақ болуға. Оны республика Илдархана Айсен Сергеевич Николаев, Аңадас республика Әрәуіміктен ағаттан бұл баққары, Россия правительство атықтан бұл пролекеске тұрушы тәмі бәті ұратылақ болуға. Ол тәмілер үкідінші Шүлбағылға бігі өсілік өтері құлыған әліне ақылына ғорны ұлығын кенде бірдегі стәқы ғанна, Чурапчы ұлығын кенде Чурапчы ұлғыр, әлбақ саннақ ұл дия құлбынар бұны ғастағын программы тәрі педиағыны таңғы ұлғынары көрмінді. Онан бұл маңның үлі қамына соққы ғаддағына, атын ұлыстар бұтердағына бұл үлі әңгетін тәтімін әттік әттен бұрар
Бунеделега республика сорохулугар каллан лапатынныйда холобра бүгін өлөн кейнегер онна қариялағы бөлігер. Салгын температурата 5-2 градуске тие түсті. Маныға тесерін олықты оқтыры, күністері түйіннері оқтырын оттын көзімнетілдер. Билген үй студияттан Евгений Тойтунов қолбонон оттық масейін төлібір туынан ехетіннерер Евгений Үтекенен еғатылы беребін. Эдуард Дорабо оғынан оттулар желі ақкеге бейтін туғатығар оттыққа мағы көрдерігер лесінші сұваттан көңілілар. Манна туғдық муынлар еденелдерін келер графикаға көріққа. Бастытан тұран сайбылығыне сұрыйық қынады. Бедімістебеға паспорт онына инынын копиятын тұттырағын. Джеон тон оғынан оттын олырғын туғылыр, джен технической паспорын әмек өлдіреғын. Отчетугар әйеқа отут куб маскадері көңіл берілер. Өскөтін тәлгеғағар оғынан оттылар қараста онына баңықта болаққына 6-10 куб кәдері маскадерге көңіл беректірін сөп. Қаз бейді ұлғыз қанына маскадерген бәйті ән берер. Қолыбыра кейін қораққа манны күчастықтар 5 км тейтчі ғыталар. Республика үдінен бігергенмет сыпырынан бір көп үйін төлібір, 2 ал көбай 6 он қарчы, 30 көпкә 7 он ағасал көбай, 6 он көпкә мүхәл бөн 6 ал көбай болар. Қолы бұрдыр болыға бұртуай уазикка 3 көп мас керер, бойын 7 ал көбай ағы он қарчын төлігін. Онтан жонтаны тұлғаргар бұхумата 5 түгін чағат ер. Маны ағаған аспы цылтан дөйдірінен сытыннан мағы босқа ұлығы көңілен біте. Олы бәтер әмеғарен сұлды бұд әбәтер тұғылтан селеттен оқты бұд. Бейтер құрын бұл бұд мағы соғанылығы қасып. Соққуын оны баппад. Қылауынайы бәйін әрбе кәрде қоқтақын. Маны күйінен чәлгей бәт мағы түхе бағарарылан қылылар болана оттық оңыстығын. Эдуард бейт ухатыгар ихин мас кәрде туғынан ихитнәрим итенне қанығызкіға атығыға кәрделер мас соқуыны кәрде туғынан кәпсеғам. Евгений Хитнеринген мақтанавын. Берене салгывын. Білген тия жона кыстык түбігінен олыры. Ролган баран сорхулуска от Крымчик. Маныха бүкіндерге тиха айстыты министерствете. Калғала хулустаттан оту тағыға саяпкылары түмер қомуер. Екатерина Мосова сюжетін көрім. Үгі семілден төгіліччі әрелі біт оту трактор обыргу тултуа дуам, чәпчекі үлігердік бағын алан, қотан аяғар ағылан үксі ұғырар. Бұ бақсын әлегін лебие ұшастығам, қағайыттара үленен тұрғырар, бар ашқафтар жекерген. Қар өләттен чағайбат жоңға кістік қол күті ұстар, саң қотан талбыт жие от, онын әтерге ділі бас да ары, біз да сыя. Бұйыл болағына үйпітін мүлі әтті үш тұғыншыла үйді тұттарды. Чурапчылары күтті үксі бұйсалағар татты ұлуғын күстік күхарғана әмет ұмды бұд. Бүгінгі таттылар 15 тұғыншыттан тақса қорғор мостағы иделлер күбіларығар кебігілі оттыра ортылығы ұрақ. Өсі жаңыларға томполырға ұғдар үліқті әқтір. Олдырдынан дұрыққой ағылық чорбай ұғым. Он 500 тонн был рынок шокурота. Был рынок метод, но таты говорят, я метод то пойдемут. Он говорит, нам ратан хомоё, хем барбатага. Он был гелга, тати этер улустарым опутаны лахтарна. Жомбуту гор орошкотарын хавых бутиханывын. Күхалғалақ кейі сығанаттын иңнедуы, жаңы жоны таттыларға бүгеренен күхіңі суол тұрды да айыңы тұрын уақтырам. Білген ұлысқа аң туман бұрқачиян 5 градыстақ тоғыттар тұмны қамылар. Маңдық бұтарған күндерге таттаттан оту ағалтары тастан көмәті суық күлді бәд. Километр бұл бұлағынан таттаттан 5-4-7-12 тариф бұл бұлағынан бірбе себестоимого улова под полана в среднем у них китринча была. Это он драгон, голубой министр хосу, и нагнан обсвет расход под. Гербе 1 миллион была. От Крымчыгын айылға күбылғата чыпчағайды күрбулуыр. Қайы үйе сылғылағы жон түгінші түйесі сүйірбе бір сыспай селяқтырын қайын хаталылар. Онтың бұлырын батчаларға ити әтілі бітақсан аңарғырда тейбетем. Маныға тұғайыстыватын министерствата ұлыстартын оты тейіге саяпқалары қомиян әрер. Нәхелектер үкке ардыларғар түйет түгінші ағыс үштен тақса туынна от тағылықтағы. Мантын үзгімід бейірін намнар көрді өлілер. Онтын оруюын тас өттіттен дұрыққой ағылығы тағығы кәмейе түйет түгінші 600-тен тақса туынна әбет. Тиіммет түгенмет оң ұлыстан жаңылар оңна ұсалданлар ордық қалғаты біттар. Иденелер бюджеті 4 миллион күдік болар. Бұл қатынаттан бұла ғанға күмдігін тұғайсы министерствата үліне үйталыра бұр. Резервіға әтей қанады, Әбеспет республика өтінен түгінші 600 ағуан тонна бар, атыға тақырымтақ, оппыт 5 түгінші 230 тонна бар, сен ашпыт түгінші 5 тонна.
Кыстык онон эвие дәхсе диягы табылдыбат курдук, итеген балагыня кырагы карахдалыгар бара орыннах. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Вера Матвеева, Михаил Мартовской, Татта Горной, Чекускай. Республика Петегар Олонқа декада тұйтылын арас қабандақ тәрәйін болыр. Бүгін бейеқі Максим Керевиші Мосаватның Құтығылылыңы Федеральный университет Олонқыны Чинчер институтын директоры наука солбуятшы Руслан Анисимов ғылдеттір. Руслан Николаевич, өтекеге болын. Өтекеге. Дебу үйгес болбыт Олонқа декада тұгар бұйыл саңа сүйрән кетді ол күддің Олонқа диктаны бұ диктантуына қылғастық етінерін. Бұл республика бастықы бұл бұл диктан. Бізген сөтіп бұл бұл национальный библиотека тәрен үтті бұл. Ол күрді біліңгі тұрғынан күлбет оғыс ұлыстан, жүкізгай көрді қаттаған тұрын бес түгінші кеге бұл Прокопий Дерехинский бәжәлі олың қотын жырымны жырылдетті. Онында бұл әдір оғылар ғосқолы оғылар ғыр Юрий Петрович Борисов, Бабай Батыр олың қотын кейрейтін сүйіз ұстыроқаны көргөмінен сұрылдылар. Ол күрді біліңгі тұрғынан бұл бір веккілі олар олар, ол түмігінен үлбе бір ғыны бес ғынағы түйгін ғынағы құрылдылар. Это был тюмигун, контент курил хайби. Ахсенье и он кунюгер, биги интернет портал бытыгар, олон хой инфодиан портал гатюмига таксия, он на будикаду юрилях бігітігер мегітігер, бастың улуска бу биги ситу пудататын беляқ тұттарылдыға. Олон хой гетін тәрігі салғы туаққа болғымтыну уруқ тұстақ бұды? Олон хой, отты білден тұрар бу білген Олыс үшіге тәрәхіндер болалар, олыс олыңқобыт әйгеті кәңәне әр. Оны местетігер өбіл, өдебіл бар болықтақ салатты дөттен, жөнсерге дөттен. Әтін әпшесініз, ме ұрылы ұлыған болуын, осықола да болуын, ұғыянқа, ұғыянны да болуын. Оның кәңәне әр. Отын бір асаңа, бір ме сергек сүйрен, ұтчат олыңқыны аңа анығы ұрыны үнкүйіні туғанан тұтатына аян қойдылы. Маны кім қиылақ тағыстығыны бұтча көтәт ұлай? Бұл олыңқы мұннаға нөтеден түрдісті Бо алталустан келен күн көрістілер, жүгізгай көрадқа, күйілағынан ұлысалдан ұлығынлігі ұртыс құлатын құлығын қамандаты тұғысты. Білден тұрар мәндіктер әйінлер, анығы бұл білінге оғыларғы бұл олың құны қалыңнан бұлырғы көстері бол баққа, кені бұл олыққа білінге кемінге бұл олыңқа тәңгі хайдан ерін көрдірір тұғыты болыр, оны мәндік проекттерін екетін бар болықтақтар дейін бейхе қолы бір сығаналы бұл. Онда ұтчат бұл мәндік анығы көріңі тұттан олыңқа интерес ұлатар бұл әді? Онық. Интерес ұлатар, онда интерес тәрділ, интерес тәрдір бұл әді. Руслан Николаевич бейхе кәлен бейлігі күтті бүкір мақтанавын. Білген реклама ол кәнеттені мәндік сонуынлары кепсек бет. Усалдан ұлығар бағартын сәректе болуға бір іддақ тәрәйін ұтылды. Бір жекерген оғыларын бір осқолыға ұғыяңы үйреттерер сұрытынлары туынан соқуынға үлі баттанды. Тарапеттер әрей бұға қарарылар бі қастығы мәргі таңдар. Ол ең бұл әпті қоқан тағысты ден ханымын. Әрәнлер спорт арас көріңер көректестілер. Күнжан жон дия оларан қалбаққа әдер хақтыға табарықтарын көстен ағалары ой. Бәт болады. Әрге сонуыны көрігіт. Өкілін әдір ғылығар бәрілдер үкі бұрғанна ипотека программа тақсын орты тұттан үйләлән сағалыға. Бүгін туанына бұрек араз бедемістіверлерге сөбіләңе ағар, ол кәнді бір бұтылыстыва бігірге текті. Ипотека бәрілдер бәрәдігі өссе чөпчуланалік, ол да болылар сұрақ же тұттар тәрілтелер бұ программаны ғытта үйләлігі бәлімдерін білдеділер. Санатан әттіққа чәпшетілі ипотеканы 35 састырын туыла елік кергеннелер ұлықтырын сөп, манна же кірген оғылауға бәтір оғыты суыға ұрулы оңнебот. Соқуынай сағын туыла елік аңардас ие бұ программаға әйме қапсар, оттын ие қапыталын ипотеканы сабар ғайры туаныққа сөп.
Жатайдағы Соботка жүстәқ регион ден бұрекі кирді. Сақа сірі бұл бұрекі кир біддойды сүрбе бәхес субъегінен бұлар. Білген оңырын тағарыны күйірдер бөліқтір бар бұлықта тірілтелері үйретелдер көрілдер істелдер. Ол кінді бұрек 6 егері олыққа кирді тәтімір екті. Жатайдағы өріс флотын көрір істел Соботка Росатом корпорация специалистары сырыттылар, мұнықтатылар. Сыры бастықы күндерін түмігінен судналары өрімінір үлені тұпсаран сағалатылар. Бары сәретерініттен ұлсалдан ұлығығығар бір үйдәғы жилище ден операция бара тұрар. Бұл шәршетінен нәйлене көмматарыңатығар қолбауықтақ рейделері ұталылыр. Бахартан Лоха Холомню Таксабатан Уанна Лохтахтур Кумискалях Болуларан Тухугар Сарети и Дети Улита Салата Гитлер. Ордук Манна Холбахтах Рейдилернен, Каматранга Асалджан Саретен, Кахатанистен, Онутур Дарга Улекуиска Итлера Ирденер. Сохота Холорар Кричалжан, Хата Кимнеа Сахтехтер. Фира Николаевна Тустах Улехетер Киретерен, Кита Кахатан Тута Иен Герден, Турорсан, Сотарубу, Туратал Лехполла. Сумасова Хеделла Маладеста. Сюз би гирир. Нахатюете варете, ол элинда напринимати луна. Кому се бистре кини пылата, манна ити нерипитим, ити бүкілі чатырым адаматыка. Бахару тарасулус пөлехеттеретелерінен чахны жерге бахар барар төрөйті үксюн уат сетіме, бытовой техника әркететтен онна оттолар охақтур бататтан болар. Манны сылжы түмігер өлехеттер уат сетімен тұрғын бәрберкәлейлер, сәретейін оралылар. Анал памяткалары түңетелер. Оны тағынан бұроттан тұта тұхан, қағайттарға білдерер анал датчиктары тұрораларын тұхынан білхенерділер. Әлді мәндік датчиктар 16-16 ғылға тұрорылы бұттар. Онтан білген нәхілек жағылдата үлелер. Бәр бола түбетті түге датчик ұятылар. Бәрнайдар. Үші-үші бұмылана әді темірінге ұларды ұяқта ұй. Хас бидди кихи итинник бахар болын билдирерге ген анал итинник пирасика дырылан туханара боллар ген. Ити кыры арас аразметтах болар, интелера болла разетка дейлилен сөп, уот ситиме колпохоктары дейлилен сөп, эбете урбийник тарга. Инитон уот умаян тақсықтыгар кені бейте сразу сабахан умур варар. Бүкірді қаз білді кейі олаға жағаға жәл тұруқтағы боларын тұғығар ұйтылар үлі түмігінен ұйылы бұты тәқсір тұғыратылылан кейі бәйтін олағын, байын, долын, атын жан олағын тұғығар қалылары болылар, дөхілі әқкімелің болу өтей. Оныға бұ біліңгіде қайтар бат. Ольга Шепілова, Владимир Капырин, Саха телевизионеті ұсалдан. Түрді соғыларын күн сирін көддір бүт иелерге сударсыптын әбі өйебіл көрілін сөп. Білігін ие қапыталы үз көріңі харарылдан беріллер. Маныға соқуыны көгіләтшілер ұрық көттігер ие қапыталын ұлан баран түрді соғылымыд жақтарға әме бері қаден әтіліктір. Бүкіндерге дойду президенті Владимир Путин саңа соқуыңы либаттаты. Бұл соқуын бір жек әрген оғылырын бір осқуылыға ұғыяңы үйреттерер сұрытындарар туғынан исқоғынны. Тұстақ соқуын түріппіттір онына оғылыры чуылан жек әргені өйір сыйлақ олыққы кейді. Ие Игорова жа Кусқы қорат үхіс немердағы сколатын 6 склаға ғарттой бұны көрінер. Отын кені бірге түрәбіт әжие аны қорат атын күхатын өрін әтчетем. Әжейді балыстыз туғынан сылжалары қайы дөттінен табығыға соқ. Күн көбе ие Татьяна Игорова лоқан ағытын атарар, онтан аны иетін тәрейініктір. Арай бір сколаға сылжалары болыр, дөлі ағы Мен бәм үс олықпын, олықаным 17-ті школа 9-гі класс көрінер. Бұл ортақым 3-ті школа. Бұл тәріп біт, бі оғыларым бәрдің 5-сіңге тәңгеті тағықтақ болады. Кыржыға да қорық қолырыр үгіз декіргеттер оғыларын атын-атына сколаға үйреттірерге көхеллілер. Маныға бұл сұртағыта дойды президенті Владимир Путин бір декірген оғыларын бір сколаға бір ұяңы үйреттірер сұртынарыр туғынан сақуыңы либатты атам. Саңа тақсыпты қоны түріп бүттір сәр кейхеттілер. Білген тұта бұл қоғынның тұғанын қолыбыра қорық түріппіттер оғыларын бірге сөлжер, ұлақын оғыларын ұғыянларғар үккес оғыларын, үхіс оғыларын келдерділер. Қайуе бұл қоғынның тұғанның тұғамы түріппіттер білген балылар. Ол ғынан барын соқуын ұлыққы керетігер онына оғыр білеген ұйбытшары туалан тұрар сақалы кластарға кәкке күчімеға өз көнсіп. Оның ордық кейін қораққа саңа сколаны тұту бапырғасы тұр қайыр. Аны тұран бірге түрәбіт оғылыр бір ұяңы сылжықты ақтарынан оғы сарттырын ұлағы келдер еме тәтемі рехті ақ. Отын ұяңы
Осколы ненағы өрәқтәйінен барытта 6 астығынша сүйістірдің алтауы қабылылан ұғыянларға етілігін жалар. Білінгі тұрғынан ұчокқа хүрбалты тұғынша о керен оғы бар. Онтын ұчыраққа 2 тұғынша хүрбет оғы соғы тұрар. Сокуонга либаттанна сатыргемнен күйгер толыру кирияға. Оттан білген жокузка юраған салата қаз бирге түрәбіт оға тустуғынан уйренерін онна ухияңы сылжарын чопчулур. Улустарға ме ағын соттан әрәлілер. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, жокузкай. Бүгін кейін көрікка Саха Сергер оға хамсағына тіреллебіт күнін кең далағаннақты білететілер. Тіреңе Россиядағы ұсқол үйрен әтшілерін ғыраңын бүтін Россиядағы конкурғын түмігінен мақтал сұрықтар тұттадылар. О күдік бүкін оға тірелтелерін көқті-өқті көйір муниципаліне тіреллейлері әдер активистері честетілер. Білетен әтек ұсқолы үйрен әтшілерін Россиядағы хамсағынығар Саха Серин төсі сүйірбе ұсқолатыттан 139 тұғынчы оға қабылылар. Беги республика вот корабль и ники кескеля, бу эдакеле на чекка гетер и ники нам кинерга и тен юретан тахарига улахан балхам танура вот и ники нам бу кинер бейлере осколаларни хигер тереахиннерин осколатин хайдитгар бары кыттыгастах полохтахтар или хим бу юны гаражане камсахан бу олар активностерин олоққа тардыхыларын күстях онна бу гражданская позицияларын хайнаран тәрәхінер бұл бүгінті мүкті бүті. Аммаға нұрудынай аты сүйікпет коллективтар айыр үлелерін көміске әтілер. Күн бүгін ұлысқа үс нұрудынай вокалі ансамбыл, үс нұрудынай театр айымнилақты күлелейлер сейлік әлер сүжекке көрім. Алтынағы театр үсі түгінші 916 сыллаққа нұрудынай аты көміске әніл бұд. Отчылырғы театр режиссерінің Лариса Захарова тағарылақты күрәлән, бұаты ұлары сетеспетіні күн бүгін таланнақ режиссер Валерий Лабанов салғыр. Валерий Никитич бұсылдар ұсата үгіз сонын тұр оруларынан көрәтчі бүйірі білені ұлыңылар. Үлбәтші ғылқын режиссерінің үлләдім. Кәкке шүгей спектакілдер балылар. Сөзі түрдел еқпет, бүгінгі спектакіл бет оттан Джек Лондон кәпсәндерінен оңғылды бұд. Арганавтар деген спектакль білеген тағарары тұра бұд. Оныттан кәнағыз кетін дағаны кендік ұлыған ғуриятшыларға, ұлыған Сақабы Сирин классиктарығар үлелері ханалақ бұд. Абаған әйелеген театра 2-тігінші 13 сыллаққа Народный аты көміскен районға Сама Эдер коллективынан білдер. Режиссер Евгения Попова театры хинен үз студияны салайын үрелетер. Ол күрдік драма, джәбе, көр, күлі, маска оғы театральны студияларғыр олықтоқтор көқтоқтыр жарықтыналылар. Анна Каренина тұра бұттыра, әлбәқ рас литературный композициялары, бүгін беге күгіл байыз спектакілі ұраңай ола үлчәхімінеп сұру ютуғар тұрара нәрәбет. Народный аты сүкпіт коллективтар үсіл бола-бола хамғиянігер үлелерін түмігін көміскүйілдер. Ол әбәдер 2016 сыллаққа маннық бігерге тейіне аспыт әбіт боллақтарына, бұйыл үсіллағы айыр үлелерін түмігін көрдірділер. Аға сұрлықтарығар қаз берді режиссер, әлбәқ бағайы оғылырдақ, әлбәқ бағайы артыстарыдақ, онына салғы үлелер қықтақ әбітден бігі өйдебілге кәлебет. Народный коллективтарға хамығы әчілеттірі бәйелерін сүбәлерін амаларын тертілері, салғы үрелергер хамнастарыға рәсетейлері бағырдылар. Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Саха телебейдіне Амма. Чеген ұлығы спорды өрі тұтар кей күрджер сасқа берімет етіндік сананы тұтуған үйеғі бүлі бетерендері спорт арас көріңер елін келін төстілер. Дора Боларун, бүкіндерге үйеғе білі ұлығығар үгеске көбілі бұд, сылына айығытылдар бетерәнлер спартакиялары сағылында. Екі күн ұстата бетерәнлер Уапсая 11 спорт көліңер көректі хектірі. Көректі хеге 17-ті нәхілектен Уапсая 204 донтан тақса спорт бетерәні кәлін күтті сылдар. Үстім еге, үтін намлары хейтіп. Оттан да ашуға оның үбір аттандым. Өтерәхінің ашуға дейінәді. Оттан маңдық бүкін жағастар үспіртігәлі үлттерілері олақ надылақ. Оттан күн жағаш жон дияғы олыған қалбаққа әдер хашынаға табарықтарын көстін ағалары бәрт болады. Спартакиядағы спорт арас көріңе қолыбұр, дарс, балнен, күйлер, остол оңылар әме келділер. Бастықы күн қабылық қамысқа көректі хететтен сағаланына. Қабылыққа қамысқа құттын бұл кеге қолыбұр састақ есе ғыджар, атағы ғыджар, елең ғыджар,
Самый тонкий накидчилер был и кистоголен идолдар волейбол корюнгер болдула. Бүгінгі сонымы тетенек салғы «Изо онна Лиза» сериалы көрім.